yang 2 ayat. Coba deh. Coba dulu yang ada berdiri. Nomor 449. Ntar dulu lah. Senang juga itu, Bah. Ayo dulu. Ini dulu. Langsung rate-nya aja. Shalom. Saluhut Parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang remaja naposo bulung namandohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang Parhalado nami. Huria ni tuhata nahina holongan Marsadani roha mahita muse sadarion lau mamuji tuhata di minggu invokatif atong sianasa roha dohot hapor seaon tapasangat matuhani tapuji ma ibana marhite ende pujian songon topik ni mingguta sadarion Jahoba pabautohon akadalanna tapuji matuhata marhite buku ende nomor sia ayat sada sahatu ayat tolu hupuji holong ni rohamu. Tuhan
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo didok Tuhan Jehova, jawona maau, jala alusakuma ibana, sai dongan aku do ibana jupa hagogotan, palu aku do ibana jala marmulia ibana bahenoku. Sai pamahapoku do ibana sarimatua, martua na hundul di pangondingan nina tumimbuli, jalanamian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan, namandok tu Jehova, haporusaku jala partanobato aku debataku, marhaporusatu hodo au. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale amanami para siroha na sumurung, debata ni hatuon nami, huingot hami dodi aka arion, paonon dohot hama mate ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai, mamikiri sude na tinaon nai. Patandahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomihami hisap-hisap, dohot sakap-sakap di rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni namanobus hami. Asa martua hami marhite siani, rodi saleleng-lelengna. Sai patu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tapujima Tuhata marhite buku ende nomor 470 ayat 1 dohot ayat 2, Yesus ho napuna au. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donato rasmu, asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanileho ni Jahoba de Batam diho. Patik paonomon,
unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasyahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, maulaon hombar tu patik. Amin. Tapuji ma Tuhan debata, marhite buku ende nomor 440 sia, ayat sada dohot ayat 2, sai solhot tu silangmi. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, parasi rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadionmi. Manopoti jala mangagukon dosa nami, masay jot-jot harsahi hami ho,
marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami hosian nasa, rohanami dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, nang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan di dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangolu hami dohot ala ni guarmu dabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami nadangolon. Amin. Hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basado Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata, jalang dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahat tota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang, tapuji ma Tuhan debata, marhite buku ende nomor 415 ayat 1 dohot ayat 2 ainaing maluaho. Ainang maluaho sian dosa, gogo mudarni Tuhani. Takut mai asa sonang roham, nagogo tutu mudari, mudari tu paluahono, mudari, mudari tung nagogo tung gogo doi, olan mudarni Jesusi. Nang ho iya songon hapas ale, gogo mudarni tuatai. Namuk toro rilo tanu muse,
ahon ho mudari nagogo tu gogodoi holan mudar di Jesusi. Tabege maha tani debata turpuk di ari mingguon imana tersurat di Markus 10 ayat 46 sahatu ayat 52 tajahama marganti sore. Si Bartemius nama pitungi dungi dibongoti nasidama huta Jeriko. Jadi dina ruar ibana sian Jeriko rapon siseana dohot halak na torop adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitungi si Bartemius anak ni si Timius. Jadi dung dibege ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dipuka ma majauh-jauhon o Yesus anak ni si Daud asi maroham midaau. Lando mamisang ibana asasip nian alai lam digogodo manjauhon ale anak ni si Daud asi maroham diau. Johamu ma ibana gabe di jo ma nama pitungi di dok ma namandok ibana pos maroham hehe maho di jo doho. Jadi hatok ma ibana hehe lau manda poton Yesus lau stading do anggo ulosna. Dipakulingi Yesus ma ibana aha dipangido roham si bahenok kutuho jala didok na pembitungi matu ibana guru nami naeng namamida manian mataku. Dungi didok Yesus matu ibana lau maho dipangolu hapor seon midoho jala mamitor marnida matana laos diihuton ma Yesus si dalan nai. Ima sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jalana umpeopsa. Amin. Tapuji ma Tuhan debata marhite sian buku ende nomor 810 sada ayat sada tambah ayat 4 di aumaho Tuhan. Tidakon maha porseao tai songo nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba
Au persea di Jesus Kristus. Au porsea di tondi parbadia, adung sada huria nabadia, huria hatopan Kristen akan nabadia, dohot asesan dosa, dohot tinggal imando, mulak mengurus sobat dohot mengurus Yesus. Amin. Tapuji matuhata marhite punguan kur ina Debora.
tabege matik ting di mingguan. Huriah na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon matikting ni huriatta di minggu ta sadarion ima minggu tanggal 10 Februari 2024. Naparjolo guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu info kapit doho topik Jahoba pabotohon akka dalanna. 2. Pilihan khusus. Di ari sadarion papungu pilihan khusus dohita tu haporluon pembangunan HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop naung pinarade ni huriata jala dipasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. Tolu. Basar seksi perempuan. Di ari sadarion minggu tanggal 10 Februari 2024 dung sipul parmingguan manugut dohot parmingguan arian seksi perempuan HKBP Bonang Indah patupahon basar makanan laho manupahi tu hapurluon bona tahun seksi perempuan HKBP Bonang Indah tatupahi maulauni baen sangap di goharna. 4. Ruas natabah. Mamuka di ari sadarion minggu tanggal 10 Februari 2024 gabe ruas ni huriatama ima sada keluarga mawada sihotang inang sarina boru tinambunan nasida rosian ruas HKI Sibokare Jae resort pakat tarabitang daerah Sia Hubang saunari nasida maringanan di kampung Dukuh Pinang Legok masuk Wik Bethlehem. Napaduahon keluarga Joel Gunawan Sihotang inang Petris Siska Boru Nababan dohot sada dana bawa nasida rosian ruas HKI Sibokare Jae resort pakat tarabitang daerah Sia Humbang saunari nasida maringanan di kampung Dukuh Pinang Legok masuk Wik Bethlehem tatang yakon manesida asa gabi ruas na mangulu di huriat taon dipangido tu keluarga asa jongjong di inganan na. Mau lihat tema hudul mah saya ditangi tuatap tu debata mahamu lau tu bagas gereja tong. 5. Mangapuli. Di ari sadarion minggu tanggal 10 Februari 2024 masuk pukul 10.04 WIB di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga Nyonya J.A. Munte inang R. Boru Sianturi Oppu Laura Boru nama ringanan di Legok Permai Blok Besada Onom Tangerang masuk Wik Bethlehem siala nong jumolo dialap tuhatta amang Munte Oppu Laura Doli ditiki naung salpui saya tuhatta ma nama ngapuli sude keluarga nati ninggal hon ni naung jumolo modingi. Onom rapot huria di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024 nanengro masuk pukul 10.03 WIB saat tunasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah di Patupa Huriata do rapot huria HKBP Bonang Indah naing manotopon program dohot anggaran huria tahun 2024 sinosohon tusude WIK asa Roma 5 halak nagabe mewakili WIK dohot 2 halak nagabe mewakili seksi marhite udangan na pinasahat situa wik nabe marpardomuan tu rapot huriaon parsiajaran parguru malua dohot parmingguan botari masohot majo di pasada dohot parmingguan manogot dohot arian. 7. Dr. Ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohon tu sude ruas ni huriata asaboi tapasat Dr. Ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boima ditransfer ke rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri
dengan nomor sada-sada walu 000 sada 06 sada 554 atas nama Sampai Sitorus. Walu pilihan dohot iuran bulanan, pilihan parmingguon, pilihan sekolah minggu, hamoliateon, pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boi mata pasahat marhite situawik nabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Sia parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguon nong salpu boi mata jaha di file nong di pasahat huria marhite WA di grup wik. 10. Selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur go las ni rohama tu sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 12 satu tanggal 10 Februari 2024 hata ni tuhata si peopota imana tersurat di pesalmen 50 sada ayat 10 tulu. Sai unang pabaliau sian julum jala unang usati todim nabadiai sian nau aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nang di pasahat huriata marhite WA di ganuk wik songoni matik ting di huriata di bagasan minggu sadarion tuhat tama na masu hita mau lihat ya. Tapu jiwa tuhata marhite punguan kur amasion.
tapasahat ma peleata marhite pelean sadaa dohot sadabe laos ta endehon masian buku ende nomor 750 tolu di pardalanan Yesus di Joloku. Pardalanan Yesus di Joloku, holong di tangan mi manoruan, nang di ngolu kuholo sompaoku, tu sorang mardalan rapoda. Iri
Tangyang Mahita. Gohi jala perbadiai mahami oleh Tuhan di bagas todim. Persahalai jala perbisuhi naposom dinalaho pataria sokatam nabadiaon. Ganup hami nanaing tumangi hodoh majalosa. Leho tuhami tod dihabisuhon. Marhite hotod dihabisuhoni. Ganup hami natumangihon. Gabe akan namangulahon hatai. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Dengan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus hatani debata di perminggota sadarion ima minggu info kafit tersurat mai di buku Pesalmen bidu 25 ayat sada sahatu ayat 10. Buku Pesalmen bidu 25 ayat sada sahatu 10 tajahama margatisorin. Tangiang mangido haluaon sian musuh dohot sian dosa. Edesian si David. Hodo ale Jehoba dihalunguton rohaku. Dak taheta gamon tarurak sude akan nama kaposiho. Sai maila dosogot aka pangose suada alana. Sai togu-togu maau tu bagasa kasih tongamu jala ajar yau. Ai hodo debatani hatuoku hodo nahu haposi ganupari. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposooku dohot pangalosiku. Say ingot maau ale Jehoba. Hobar tu asi ni roham ala ni denggan ni basam. Di parnono hodo uhum tu akan nadangol. Jala diajar hodalan na tu akan natarjepol rapi tadi ayat 10. Asini roha dohot hasitonga dosude dalan ni Jehoba. Di akan na mangaradoti padanna. Dohot aka panidangon disido sahatna horas madihita saluhutna tamado hita madok moliate tu hatta pardenggan basai ala asi dohot holong ni rohana manginang mangaramoti hita mangaleho dihita hahipason di pardagingon dohot ukap ni roha romar saur tu bagas joron itu hatta di parmingguon info kapit sadarion marsanga matuhata marhite parsaurata. Di minggu info kapit sadarion topik minggu maswara hotuhita Jehoba pabotohon akka dalanna. Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Jehoba pabotohon akka dalanna. Dihamu amanami dohot ina nami. Piga-piga sian parede adong do na maka tahun taringo tu dalan si tujuan. Adong may namadok si pata lilu doroha dinalaho mamilit dalan nasitong. Buasa tutu si pata lilu roha. Ala ditiki na mardalani ibana disiamu dohot habirang na saya dong akan nauli. Naboy mga bati ibana manguduti pardalanan na. Diberengi bana dihabirang adong gaba-gaba maseuli. Diberengi bana muse disiamun adong akahaulion na pinaroni portibion. Gabi tarlalap ibana dinalaho manguduti pardalanan na hape pardalananon ikod do lanjut tonoton. Dang boy iba tardok rupani jolotusan majo satokin mamereng nauli disan tuhabirang majo satokin mamereng nauli tu sandang boy. Ikot terus do dalanioton dalanon. Alani hape akamang do tinang. Molo marguru tu pikira do si malolok ta do hita. Mangalakahon ganup akalak kasi
si dalanata di panggul miton ni ngoluon nololilu do hita. Alai molo marguru dohot marojahan tu debatado, marojahan tu hatana na badiai, toktong do hita margogo di nalaho madalani saluhut na akalakan ni pardalanatai, hacit manang pojot manang maul pedalan si bolusoni, alai ala adong di hita pos ni roha ikod dalaniok kudo dalanon saha do hita tu tujuani. Ima pos ni roha niya kahalak na porsea. Perdagingon do tutu, daging ni hajol maun. Ima na tinaon ni sahalak na poso ni debata na marguar Raja Daud. Ditikina, dung di jauh debata ibana, gabe sahalak raja, dinalaho manggatihor Raja Saul kamang dohotinang. Dang lomorohani Raja Saul. Dibain ibana do berbagai macam cara manudati, bohama asa unang gabe si Dauton manggatiho ni ibana gabe raja. Alaidak sakap ni jolma sakap ni debata. Mulak do tu sakap ni debata. Diabati jolma pe sakap ni debata, iko sau do sakap ni debata. Berusaha do Raja Saul mengabati, mengupayakan berbagai cara bahkan mengancam nyawa Daud agar Daud ini tidak menjadi raja. Tetapi ketika Tuhan mengatakan Daud itu akan menjadi raja, maka Daud akan tetap menjadi raja. Ima molo haportibiono tutu. Dipilih debata si Daud gabe raja, alai dang tarjalo rohani Raja Saul ibana dinalaho manggatihoni. Napaduahon musia kamang dohotinang. Duk tarpilih tibana gabe raja. Rodo musia tibana hamaolon. Dipatudu portibiodo na gogo ima si Goliat. Dinalaho manaluhon hagogoon na adong di si Daud, na tinada ni natoropi hagogoon na rosya debata na sinoban ni ibana. Ternyata benar, ketika dunia ini memilih orang yang paling berkuasa dan juga besar untuk mengalahkan orang yang kecil di mata dunia, maka Tuhan akan menunjukkan kuasanya. Orang yang kecil yang dipandang dunia itu akan mengalahkan orang yang besar yang dipilih oleh dunia. Talu do si Goliati dibaen si Daud. Dia do dipatuduho si Daud dinalaho mangalaho si Goliati otik do. Holan batu abalangi do dibaen ibana talu do si Goliati. Dungi musia kamang do hotinang dung jongjong ibana gabe raja. Roma siap kelompok paling besar muse dinalaho mempengaruhi ibana. Bohama asa gabe sursar haporsiaw ni ibana gabe sahalak raja. Roma isian bangso Filistin, Roma isian bangso Amalek. Margudopong marohan ibana marsak benar-benar bergumul. Dimulai dari ketika dia mau menjadi raja, Saul sudah menjadi musuh dia. Yang tidak memiliki permasalahan, dan ada permasalahan ni halaki, alai dibenci si Saul do ibana. Demikian juga dengan Goliat. Goliat juga menjadi orang yang disuruh melawan Daud. Tetapi Daud juga berani untuk melawan Goliat karena dia datang mengandalkan kuasa Tuhan, bukan mengandalkan kuasa dirinya sebagai manusia atau kuasa duniawi. Ketika bangsa-bangsa besar juga datang untuk melawan dia, Daud ini berpegang teguh. Bangsa lain datang berdasarkan kemampuannya berperang, maka Daud datang berdasarkan kuasa Tuhan untuk melawan mereka. Ima haporsiaon ni Raja Daud aka amang dohotinang. Di haporsiaon na natogui galedo tutu pardagingoni. Dia mahagaleon na niula na masa di Raja Daud ima si malolong na mangalaku pibana tu si Betsheba. Dia berzina. Dia menyukai seorang istri daripada Uria. Ima hagaleon ni ibana. Nung anaking gog aka las ni roha na marojahan sian haporsiaw na nidapot ni ibana ditiki hajongjongan na sahalak raja, tetapi dia lemah sebagai seorang laki-laki. Ditaluhon si malolong pardagingon na ima haporsiaw ni partodion na. Gale ibana gabe mangalakup may ibana tu si Betsheba inatani si Uria. Di bidu 25 na kamang dohotinang di sol-soli ibana madosanay. Diingot ibana maakadenggan basa ni debata. Parjolo tutu di bereng ibana matupudi.
Ale Tuhan na ibana. Say unang mapaingot-ingot aka dosa ni haposo oku. Dohot pangalawsiku. Say ingot maawale Jehovah ho bartu asi ni roham ala ni denggan ni basang. Di tengah-tengah pergumulannya, Daud melihat dirinya sendiri di masa lalunya. Di tengah-tengah pergumulannya, Daud menyadari perbuatan yang salah yang dia lakukan, yang menyedihkan hati Tuhan. Sehingga dia meminta ampun dan juga perlindungan kepada Tuhan. Ya Tuhan, janganlah kiranya Engkau mengingat dosa-dosaku di masa mudaku. Tutu para si roha bolo do debata. Di paima dohita ganuk akan manolosoli aka dosata. Di paima dohita. Si pata di parngoloto tutu akamang dohotinang. Olo do bunisian si malolong ni nahumaliangta taulahon akan najat. Ima hagaleoni. Alay buni peisian si malolong ni hajol maon patardoy dia dopan ni debata. Ay say dilubah haliluna do ganuk akahalak na mangulahon najat molotukpe dang dibayareng ni si malolong ni dongan na dihumaliang ni. Dia itu kan selalu dikejar bayangan. Karena dosa itu benar-benar selalu membayangi dan menakutkan. Atong molotung adong akka hajahaton dosa na taula ditiki haposo otta ditiki nasay laon Roma hita di bagasan uduk dohot serep ni roha tutuhatta marlopi tangan atik tu ngadok tutu Tuhan nahuula ditiki haposo okku ditiki nasay laon na mabajut roham maparkorho dosa itu habadiau mumarhite pamataku tapangidoma ima asi ni roha ni debata anggiat di jalo hita di bagasan kesadaran diberikan pengampunan kepada setiap kita. Kita lihatlah setiap orang yang menyadari perbuatannya dan ketika dia benar-benar mengakui perbuatannya maka adong do di ibana halub bangun. Dia itu kan tenang karena dia itu sudah mengakui. Demikian juga dengan sesama kita. Molonung ngamarsi salpuak kita dia kana hurang lobii lubang do pakilala ata. Alay molo dang marsi salpuak kita dia kahurang na lobi bemarsi bereng pedang lomoro hatta tarok tok tamalota jala si malolok tapi ripani gabe selalu mamereng akan humurang di ibana gabe lemar teba-teba ma aka dosai alay molo marsi salpuak do hita dia kana hurang na lobi totu lam turosuna do pardonganota songon edeni punguan amai tahabur juhom matutu namar Tuhani di pardonganota diganup akan hurang lobi adong akan gale sia juot doi molo adong akan hurang lobi besi podaod doi asa gabedenggan muse tujuluan ni arion ay hadenggan do na tatuju bukan hal-hal yang mengacaukan atau hal-hal yang tadok kemajorupani akan sodenggan hadenggan do pasti nana tatuju. Di titik kesadarata mengakui aka dosata, disodo adong dihita hatoruhon ni roha akamang dohotinang. Seseorang yang mengakui kesalahannya, maka benar-benar dia memiliki keberanian, mengalahkan dirinya sendiri, mengalahkan egonya, dan berani untuk mengaku salah kepada saudaranya atau sesamanya. Keberanian si songoni hanya dimiliki oleh orang-orang yang rendah hati. Karena orang-orang yang sombong selalu melihat dirinya benar, dan tidak akan pernah memiliki keberanian untuk minta maaf. Marilah kita teladani kerendahan hati Tuhan kita Yesus Kristus itu. Sesama kita ini adalah manusia yang tidak sempurna. Marilah mengisi kesempurnaan itu dengan saling memaafkan dan juga mengampuni. Unang mabonom di roham, ganuk akan nahurang, najat naniulan ni dongam mutuho. Asa ibana pe taruli di asini rohani debata. Dang gabe parmusuon ibana tuho suang songoni ho nang tu ibana songon na tinaon ni Raja Daud ay musu ni ibana akamang doho tinang na makasogohon ibana do nakko tu gijang ido portibion ketika Tuhan memberikan kesempatan kepada kita untuk sebuah hal yang lebih baik naik level mahita songon si Daud neng Raja ibana saya dong do dipakai portibion manudati songon si Saul una pula mabiar hita di si ay dinalaho patogos son hapor siaot tadoi bertahan do hita manang tidak
manang tetap do hita dinalaho madokon abay ma. Ayaw pidak na huguluti. Loja dunia dinalaho hudul disi. Ay gudang na marsogo ni roha duyaw. Dang akahalak na marsogo ni roha ay berengota. Tetapi kesempatan yang diberikan Tuhan inilah yang harus kita lihat. Karena ketika kita fokus kepada orang-orang yang benci kepada kita, maka kita tidak akan pernah bisa melangkah ke arah yang terbaik. Kita harus fokus tetap kepada tujuan dan mendoakan, mengampuni mereka yang mungkin pernah benci kepada kita. Demikian juga dengan Goliat. Sosok Goliat banyak di dunia ini yang mengandalkan kekuatannya, yang mengandalkan haadonganna. Gudang do di portibion sosok-sosok Goliat. Molotuk pemet-met tita di bereng portibion, met-met tita sian parupaon, met-met tita sian haadongon, met-met tita muse sian latar belakang. Baunang gabe met-met rohata. Ay di patipo de batado akka halak na met-met. Balgado musay bayanon di bayanon ni debata maralohon akan na balga natinongos ni portibion. Karena benar-benar itu sudah terjadi di Alkitab. Orang-orang yang dipandang besar oleh dunia ini yaitu Goliat disuruh untuk mengalahkan Daud yang kecil, tetapi apa yang terjadi? Goliat yang kecil itu bisa Daud yang kecil itu bisa mengalahkan Goliat yang besar. Molo met-met pehita di bereng halak, adong dotikina di patuduho Tuhani hita dinalaho manaluhon ibana. Unang mamet-met rohata ayadong do debata na toktong madongani hita. Demikian juga dengan kelompok-kelompok besar. Ay musuh na parjolo ima dirita sa diri do. Songo si Dautina king, alona si malolong na. Musuh na paduahon romay siyan na humaliang ta. Olo may sosok ni si Saul yang tidak menyukai ketika kita akan sukses. Olo may songon sosok ni si Goliat yang selalu menyerang kita, melihat dirinya lebih besar daripada kita. Olo may songon sosok ni akabangsa Filistin, kaum-kaum besar, keluarga, boy may, makasogohok kita. Ido warna sari ni parnguluonon, alay tabereng maakana porsyai, nung nga dihamonak ko ni saluhut na marhiti ha porsyon na. Hita petutu, molotuk tabolus parsorion si songonon, ikot tahamonak ko do, pergumulan si songoni. Kita itu harus fokus, melanjutkan perjalanan ini, tanpa melihat mereka yang membenci kita, tetapi kita mendoakan dan mengampuni mereka. Demikianlah isi firman Tuhan di hari ini. Dihamu amanami dohot inanami. Tuhataku na perjolo naking nanghudok. Olo ditutulilu roha. Olo do lilu roha molo say binereng akahalak na makasogohon iba. Lilu pikiran hatape gabe marsalpuan. Alay molo marojahat do iba tudalan ni debata. Nasotupa do lilu roha. Nasotupa do marsalpuan akahata. Ala adong di iba hamanato doho pangaraja yodiri. Adong di iba hamanato doho pangaraja yodiri. Mertua mahamua kamang doho tinang. Molotuk pedi haposo om muna. Dapat hamu pangaraja yodiri. Rosya kamu akahata na labok. Rosya kamu akapikiran na denggan. Naboy palubakon akasitaonon ni na marsak. Doho naboy manangyakon ganuk akaparsorion na tinaon ni aka dongamuna. Ay sumurong do, ganuk akahalak na maroha na labok, dohot na adong di iba na pangarajayo diri, dileho debata habisuhon. Sayro do jol mamanopot ibana, ang giat marhite hatanay, gabi labok pakilalaan na, marhite po da narosyan ibana, gabi dapot ibana muse jalan keluar. Tuhan akan memilih dan menunjuk orang-orang yang di sekitar kita menjadi solusi atas setiap permasalahan kita. Kita percaya kepada Tuhan bahwa solusi dari setiap pergumulan kita ini ada di dalam tangan Tuhan, dan Tuhan akan mengirimkan orang-orang yang akan membawa kita keluar dari setiap pergumulan kita. Di boto de batado akan namasa na adong di hitabe. Jala ditada de batado hita diganup akka hasala attabe. Daktar baik kita martabuni di si. Daktar baik kita madok payasod diri di si tidak. Di boto de batado akka na masa persorion na taado pinuaeng. Jala di boto de batado akka dalan na hurang sitong naung hea tatodong.
Atong Roma hita tua dopan di debata, ta solsolima ganup akka dosata, jala tapilit ma dalan nasitongi. Amin. Martangiang mahita. Nung hujalo jala hutangi ho kami ale Tuhan hatam na badiyon. Tordimima na mangalehon habisuhot tuhami ganup, dinalaho mga tusi doho makanguluhoni. Tutu ale Tuhan huhati dako kami do. Si patalilu doroha dohot pikiran nami dinalaho manodong ganup akalakan na naing situjuan nami. Molo marhaporusa kami tu diri nami sadiri. Alay marhitehon hatamon, rodo hamin waing maporus tuho. Asa toktong matodimi ale Tuhan. Nagabe, manulu dohot mangingani roha ng pikiran nami. Anggia dalan nahu dalani hami, gabe dalan lomo ni roham. Ale Tuhan, patardo dia dopanmu saluhut na. Molo tungadong akan najat, nasala nahu ulaho kami. Merpamuati maroham marnida hami halak pardosa na dangolon. Unang baloso tuhami rimasmu. Alay lehon matuhami asi ni roham. Dinamarlopi tanga kami mangido hasesaan ni dosa nami. Pos dorohan nami ale Tuhan. Toktong togu-toguam hami. Diganup akka ari-ari ni ngulu nami. Ganup akka nahu ulaho kami ina maralo tulomo ni roham. Ajari jala pergogoi patau hami ale Tuhan dinalaho manadikoni. Asa tujoloan ni Arion, akka ulaw na dengga matutu nahu ulaho kami. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amen. Tapuji matuhata, sian bukwede nomor 500 sada, huhu tapasahat maapelian na paduahon. Yesus, au naga
yandoro aku molohu haposi nang sitono ni pasongo sayono do Tuhani nang sitono ni pasongo sayono do Tuhani Tema ayat 2 Jongjong Mahita. Sadiring Yesus au nagale situtu itu kolidulakaku di paru dua burju moloro jama mandalan nang mahe utoniki Leono naik natio Tumamaki Leono naik natio Sian batu mamaki Tatangnya aku mapeliata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu perhasia kami pilihanon. Pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaor honma damena tutod ditabe. Amin, amin, Rim mahita jongjong.
Moleate mata pasaha tutuhata pardenggan basai, ala asidoh tolong ni rohana mangaramoti hita di parminggon arian di minggu info kapit sadarion. Marsanga matuhata marhite paredeota, martinangi matuhata di ganup akatangyang ta marsada-sada. Jalapos maruhata marojahan sian hata ni debata sadarion, jaho bado paboto hodalan natuhita ganup, mulak mahita di bagasan las ni roha. Sian hami parhalado madok, selamat hari minggu madihita salhutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.